Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sprawiedliwości, Słońce, Chryste, gdy jasność dnia przywracasz ziemi, niech ustąpi mrok duchowy i światło cnoty nas napełni. Kiedy nam dajesz czas sposobny, pokutą natchnij nasze serca. Nawróć dobrocią grzesznych ludzi, znoszonych długo, z cierpliwością. Pomóż okupić szczerą skruchą bezmierne winy wobec Ciebie. Większe jest od nich miłosierdzie, przez które grzech odpuszczasz wszelki. Dzień się przybliżył, dzień Twój, Panie, a Jego blask odnawia wszystko. I wielka radość nas ogarnia, bo w Nim znajdziemy Twoją łaskę. Boże, jedyny w Trójcy Świętej, niech Tobie będzie cześć i chwała. My zaś, przez łaskę odrodzeni, wielbimy Ciebie nową pieśnią. Amen. Uraduj duszę swego sługi. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Nakłoń swego ucha i wysłuchaj mnie, Panie, bo biedny jestem i ubogi. Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który ufa Tobie. Ty jesteś moim Bogiem. Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie. Uraduj duszę swego sługi. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Tyś bowiem, Panie, dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby. W dniu utrapienia wołam do Ciebie, ponieważ Ty mnie wysłuchasz. Nie ma wśród bogów równego Tobie, Panie, ani Twemu dziełu inne nie dorówna. Przyjdą wszystkie ludy przez Ciebie stworzone i Tobie, Panie, oddadzą pokłon. Będą sławiły Twe imię, bo Ty jesteś wielki i czynisz cuda. Tylko Ty jesteś Bogiem. Naucz mnie, Panie, Twej drogi, bym postępował według Twojej prawdy. Nakłoń me serce, by lękało się Twego imienia. Będę Cię wielbił z całego serca, Panie mój i Boże. I na wieki będę sławił Twoje imię. Bo wielkie było dla mnie Twoje miłosierdzie, a życie moje wyrwałeś z głębin otchłani. Boże, pyszni przeciw mnie powstali i zgraja zuchwalców czyha na me życie, a nie mają oni względu na Ciebie. Ale Tyś, Panie, Bogiem łaski i miłosierdzia, do gniewu nieskory, łagodny i bardzo wierny. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną. Siły swej udziel słudze Twojemu. Ocal syna swojej służebnicy. Daj mi znak dobroci, aby ujrzeli ze wstydem ci, którzy mnie nienawidzą, żeś Ty, Panie, mnie wspomógł i pocieszył. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uraduj duszę swego sługi. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Szczęśliwy człowiek, który postępuje sprawiedliwie i mówi prawdę. Posłuchajcie najdalsi o moich czynach. Poznajcie najbliżsi moją siłę. Grzesznicy na Syjonie się zlękli. Bezbożnych przeniknęło drżenie. Któż z nas wytrzyma przy trawiącym ogniu? Któż z nas wytrwa wobec wieczystych płomieni? Ten, który postępuje sprawiedliwie i kto mówi prawdę. Kto zyski bezprawne odrzuca i rękami się wzbrania
przed wzięciem podarku. Kto uszy zatka, by nie słuchać o zbrodni i zamyka oczy, by na zło nie patrzeć. Taki zamieszka na wysokościach, schroni się w twierdzach na wyniosłych skałach. Dostarczą mu chleba i wody mu nie zabraknie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęśliwy człowiek, który postępuje sprawiedliwie i mówi prawdę. Cała ziemio, wołaj z radości na cześć Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała jego prawica i święte ramię jego. Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana, cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Śpiewajcie Panu przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy, przy trąbach i przy głosie rogu, na oczach Pana, Króla, się radujcie. Niech szumi morze i wszystko, co w nim żyje, krąg ziemi i jego mieszkańcy. Rzeki niech klaszczą w dłonie, góry niech razem wołają z radości w obliczu Pana, który nadchodzi, aby osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie i ludy według słuszności. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Cała ziemio, wołaj z radości na cześć Pana. Ciebie wybrał Pan, Bóg Twój, byś spośród wszystkich narodów, które są na powierzchni ziemi, był ludem będącym Jego szczególną własnością, ponieważ Pan was umiłował i chce dochować przysięgi danej waszym przodkom. Wyprowadził was mocną ręką i wybawił was z domu niewoli, z ręki Faraona, króla egipskiego. Uznaj więc, że Pan, Bóg Twój, jest Bogiem, Bogiem wiernym, zachowującym przymierze i miłość do tysięcznego pokolenia względem tych, którzy Go miłują i strzegą praw Jego. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu, w cieniu Wszechmocnego mieszka. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu, w cieniu Wszechmocnego mieszka. Będzie wzywał Boga, a On go wysłucha. W cieniu Wszechmocnego mieszka. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu, w cieniu Wszechmocnego mieszka. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo lub proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię,
zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo lub proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Błogosławmy Boga, sprawcę naszego zbawienia, który postanowił, aby ludzie stali się przez Jego łaskę nowym stworzeniem, by przeminęło to, co stare, a wszystko stało się nowe. Z żywą wiarą módlmy się do Niego. Przez swego Ducha daj nam nowe życie. Panie, Ty obiecałeś, że nastanie nowe niebo i nowa ziemia. Zawsze nas odnawiaj przez swego Ducha, abyśmy radowali się z Tobą w niebieskiej Ojczyźnie. Przez swego Ducha daj nam nowe życie. Niech przez nasze współdziałanie z Tobą Duch Święty przemienia tę ziemię, aby ludzka społeczność w sprawiedliwości, miłości i pokoju zdążała do swego ostatecznego celu. Przez swego Ducha daj nam nowe życie. Wspomagaj nas, abyśmy unikali zaniedbań i niewierności i kierowali nasze pragnienia ku wiecznym wartościom. Przez swego Ducha daj nam nowe życie. Wybaw nas od zła wszelkiego. Nie dozwól, aby urok tego, co przemija, przesłonił nam prawdziwe dobro. Przez swego Ducha daj nam nowe życie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Miłosierny Boże, spraw, abyśmy odnowieni na duchu przez 40-dniową pokutę i karmieni Twoim Słowem, całym sercem oddali się Tobie i zgodnie zanosili do Ciebie wspólne modlitwy. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.